batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zonor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli yore. Hóbor hábor tulódde báiyain edde koumor fikir zikir loi hotá hotá hoiyé de murubbi ókkolor bentaha cukuriya. Kásatan mastor báiyain oinno oinno zubanor hóbor ore nizor Rohingya koumi media zuban loi ore nizor koumore buzai dódde yián maze báiyainor bentaha cukuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore izzot de háiddo mor báiyain. Yar baade yián tukkán baiththa hóbor onorare baiththa gorí buzai dibolla buli ore beci zorurotor hóbor hísabe ekkán post anni añí. Hotá baiththa, lekin mani beci gehri mani yián maze. Tóile yián fura Rohingya koumottú fúnaiye foribó, buzaiye foribó, zanaiye foribó hísabe yián añí aniyore onorare zeddúr fari Allar modot loi torjoma gorí dibolla erada goijjí de bái. Tóile ebare yó post yián maze ki hoódde sai. Uottú zibá gul goilla lal, lal dairi loi ore ahuwai goi diya. Uoror gánor maze yián lekké de yián mediar nam, AOD Media, 15 tarik soler de mac ibá. Hotá buijjó niya? Mazor gánor maze leké de, Sinar military ókkole, Sinar hátiyar zodi party military ókkole Bormar maze de asé gáñthi dibo né, gáñthi di faribo né, gáñthi dibo né? Hone Sinar military ye Bormar decor maze gáñthi dibo né, dibo né yián? En hoi lekké de. Nisor bera uáinle dhoóñr gorí dekó de yián maze lekké de. Sinaiye de asé Bormar decor maze Sinar factory ókkol zeddúr asé, simangki ókkol zeddúr asé. Bormar decor maze Arkan óite loi ore zeddúr Sinar de asé has karbar ókkol, factory ókkol asé, híinore de asé Sinaiye nize baze military diyore hefazot goríbolla buli ore Sinaiye de asé step loiye. Sinaiye Bormar maze hotá yián foóñsaiye. Bormar maze Miyolai óite loi ore de asé zeddúr Bormar hókumotor military zimmadar ókkol asé ítara Sinar hotá yiánor uore de asé tara study gorí baade ítara sign goríbo, yar baade Sinar hotá yiánor uore Miyolai military hókumot de asé goto giyói de Oktoboror 22 tarikor din komiti uggúa baindé. Komiti uggúa banai félaiye. Tar mani age zaiyóre Sinar hotá yiánore kobul goríbo, Sinattú military golai dibo. Tóile yiánor maze de asé ekkán beci lamba gehri mani uçé yián añí onorare hoibálla saidde. Aró báindor buzá oinno oinno zonor buzá oinno oinno dhoil loi loi fare. Lekin añí dekí de yián añár ekkán opinion, hotá yiánor maze añí hoibálla saidde ki hoilé, Sinaiye de asé yar age mali modot goijjíl de. Mali modot hoilé buzótto. Sasa mana óite zeddúr ostoro bistoro iín uddá hoón, iín uddá ere bútore mali modot bútore. Te ehón jani modot goríbolla. Diyan hotá asé de, mali adde jani modot hoó de, jani modot goríbolla Sinaiye ehón kéyal goijjé de. Decor hálot dekíyore. Yar agottí Bormar military hókumotor de asé zimmadar, hás gorí Miyolai nize baze Sinar maze zai. Sinar foreign minister loi ore dehá taha goijjíl de, noiya noiya agreement ókkol goijjíl de, wada hát ókkol goijjíl de, yián onora bekkúne zano. Ki goijjíl de, híinor motolob yián neiliyai diya. Hotá yián buza foredde yián. Tóile iín Sinaiye de asé, Sinar mone hoi, Sinar monissá mozin lekké de yián noóibo. Miyolai Sinar doura gorí baade hotá iín óiye de, mamala iín óiye de, etolla buza foredde. Military hókumote Sinare de asé fully full power di félaiye. Sinaiye age zaiyóre Bormar maze de asé gáñthi loibo, e sobob yián deháiyer honnán. Sinar has karbar simangki ókkol ziín asé, has karbar ókkol ziín asé, iínore sólibar sobob deháiyore Sinaiye de asé military dakil gorí dibo. Military dibo, Bormar maze fouji dibo. Tóile mor báiyain, yián ekkán sobob loi dehádde, sobob deháiyore dibo diya. Hále ke age zaiyóre, iyattún aró beci dibo. Ya bana simangki tarar has karbarore sólibolla hoiyóre olfo gorí dileyó, age zaiyóre, hé, beci beci zeddúr military hókumottú dec sólibolla buli Sinar modot lage. Jani adde male, bekkúnor modot Sinattú loibo. Tar mani military hókumote Sinare dec de félaibo man endilla gorí. Military hókumotor Bormar hókumot óileyó has karbar óibo de, sólibo de, iín bekkún Sinaiye sólibo de. Endilla hálot óiye diya. Hotá yián beci age kéyal goijjílam. Hóborot maze uçí nuaiyóre tola no hoói de. Sinar maze zaiyóre Miyolai dui bar hobba zaiyóre yar bútore udda. Sinar loi de asé, bútore bútore de asé, mocuwara gorí gorí aiccí de, agreement ókkol goijjé de, sac ókkol goijjé de, híinor motolob yián neiliyai diya. Ki goijjé yián no hoó. Buijjó né? Yá de asé, yá mani, motolob ókkol yá bekkún neilai de bái, eén ebar buzó. Sinaiye Ar has kabar ziín asé Bormar maze iín sólibolla hoiyóre militari olfo gorí dileyó, age zaiyóre ze duggún zorurot fore militari hókumotottú dec sólibolla goríyore. Buijjó né? Bekkún Sinattú aní, Sinar militari goríbo de Bormar maze. Sinaiye, Sinar mani faida de, héndilla ek oinno hono tonzim baade, Sinar faida no goredde héndilla tonzimore zate Sinaiye toba gorí dibo. Lekin goráibo de hone? Militari hókumote. Militari hókumote dehá zadde yad asé, hátiyar dóijje de party ókkol loiyóre bole athiyai no farer. Hétolla buzá zadde Min Aung Hlaing e Sinar modot loiyé de yar age. Onora baár mulukor maze só, oinno oinno decor maze añár nam no hoir, Raciyar modot, Iranor modot, enti asé, ar ekta hoto Amerikar modot. Endilla endilla duniyar maze asé, e dehór tin nombor lorai bazibar de asé, Allah Allah ókkol ói aiccé endilla dehór. Te ehón Borma to halot ibá ói aiccé. Te hotá hoitám saidde bái ókkol. Iín Borma militari hókumote decore hén de hé duror maze honodin eri di no zaibo. Sinare zorurot foille dec de félaibo. Tar baade yó militari hókumot, e decor maze hókumot boni táibo de yíanor sobut ókkol iín. Bái ókkol buijjó né? Baki zar buzor maze ziyán asé, ziyán aiyé, yían hoi no fari, bái ókkol. Halot ehón beci bhumika dekí de yían beci hóraf óibo. Beci hóraf óiye yían mamela. Añí yíantu onorare kissú foto di diya. Iín de asé RNTV hoódde, RNTV battú tuille de post ókkole diya. Iín de hoódde bekkún Mog mora ókkol. Mogor E party hoódde, eno E party hoódde, Mogor, accá, mata ma ókkol, tau yían su ókkol, Mog mora ókkol iín. Iín de hoódde bekkún Mog mora ya. Ere tarik turu de nai, hoóñtiyar iín de hoi no fari, noiya óit fare, furan óit fare, lekin noiya de furan, meiya zuaiya óit fare. Dehá zadde ere foto, agor foto, iín kissú dehá zar. Hálake mora iín de asé bekkún Mog mora. E party Mogor, E party mora. Buijjó né? Ere ekkán post or maze ere lekí de bana, Bormís or maze duiyór hotá leká asé de yían loi ere homodde lal leká loi zara fori zano, fori fariba. Mori giyé goi de mora ókkol só. Moijjé de mora ókkol, ziín iína, ziín dehóra, iín mora ókkol, iín hoóde Mogor E partyr moriyóre Bormar zominor maze asé fáñs loinné de fáñs ókkol. Mog morar fáñs ókkol en hoóde. Buijjó né? Mog morar fáñs ókkol. E dul likké ere, zara fori zano, lal leká yían, ere post ekkán leká asé yían fori zo. Tóile mor bái yían, Moge ek dhákottu tobá de borbad ói zargói ba ói zaibi gói yó. Ar ek dhákottu ki hoór, online or maze aiyóre, hoóde añára fura Arkanore kobza gorí félaiyi. Mumika halot ki asé, asé na, uçá ói moigga. Tumi en giya. Kain suga datto iya, mumika tuáñrar halot ki asé, asé na? Ene, en soro soro ekkán kobza goijjé en hoóra. Buzí no maze bóle tará parliament tarliament banai félaiye, hókumot goríbolla, militari hókumotor TV ttu lekí hoiyé de asé yar age. Tuáñra októr entezar gossó na? Tuáñra hodún dhaháit, tau yían su ókkol. Tuáñra duniyai honó, tuáñrar de asé, mani duniyai torfóttu honó ekkán support no faite. Tuáñra Arkanore kobza gorí félaiye, hókumot banaiye. Tuáñrattu buzá foitto de, tuáñra hoódde hotá hín duniyai accept gorór né. Tuáñra hodún to bum ókkol. Yar agottí Ruáingga ókkole beci deri óite de asé, hodún nosóli Arkanor zominor hodún tháinda lumiyo, thane tháinda lumiyo hodún Ruáinggare. Tuáñra Borma hókumot loi miyaiyóre de asé, genocide goijjé de, genocide or case yían solodde no ni. Ekkán sofulot ói aile Ruáingga lana ówa foitto de. Tuáñra baáttu baro dhaháit ókkol goliyóre, baáttu goliyóre Mog ókkol Arkanore kobza goijjí, añára parliament banair, ei sei hoódde, ín hoibar agottú háiya corom asé no tuáñrattu? Militari hókumotor uore hoiyé de no né? Eto sóore kene, hé, októr entezar gossó na? Min Aung Hlaing e nizor mukke hoiyé de tuáñra fúinno de óibo, television or maze interview di de re. Sual goijjé de tuáñra ziín Arkanor maze cóor ókkol kobza goijjé hoór. Híinore mumika zaiyóre raái faribá né, hoiyóre sual goijjé ar tumi mani ki hoiyé? Tumi mani ki hoiyé monot asé né? Hoóde añárattu aijjó hoóde hóuf asé, ducmone ze honó októr maze aiyóre wafes kobza gorí fare. Hotá yían loó na, yíanor maánire tuló na. Íte ki buzí hotá hoiyé de yíanore kella hoiyé de, íte to hoó foijjé kella. Hotá yíanor maze hotá bekkún aigiyé goi. Añára ehón Arkanore kobza goillé yó, ducmon ókkole ze honó októr maze ín wafes loit fare, kobza gorí fare. Yíanor maáni ki? Yíanor maáni ki gom gorí buzó goi sai? Hé, ziíne Mog bagire sáñt dór, hodún dhaháit, hodún sur ókkolore, nizor tonzimore sáñt no di, zaré sáñt diya forer híinore sáñt no di, hókkan no gorí tuáñra batin loiyóre duñraturi goródde, hodún dhaháitor sáñt dódde. Tuáñrar brother ókkolor mora de asé, Arkanor zominor fáñs bonor en hoódde. Ere likké só, buijjó né? Mogor hálot só ya. Muúmikká aró bura óibo de. Bormaye zibá ehón gorí aiyér, Sinar loi leththu goríyore, Sinar de asé, Simaking factory ókkolor hefazotor lá buli military goladde, yián ekkán bahana diyore Sinare goladde. Buijjó né? Age zaiyóre ki óibo de yián báfit faro, hotá yián buzíle, siyasot buzé de tará buzí faribó. Buijjó né? Ar zará siyasot nobuzó, tuáñrare baijja baijja hoilé nobuzíba. Tuáñra tó ode Mog baba, Mog brother, Mog de asé añárar fuañijja, en hoibá tuáñra. Lekin háleke siyasote edde duniyai loi yián nohór. Mog ín dhahait hoódde. Hotá buijjó? Borma hókumote hoódde, añáttu zorurot foille añí Sinare golaiyum. Hone mana gorédde? Maincé bout zone hoó, hoódde yián duniyair lor maze asé né? Duniyair lore Bormaye mani de hoóñtte asé de. Ín ki hoó tuáñra? Borma military hókumote duniyair lore mani de hoóñtte asé de. ASEAN komitir torfóttu fañssán fañssán Asia loire giya fúnai diyé de, professional measure hoiyóre ICJ court-ot yó, court-ot yó diyé. Mainné de honnán asé, ekkán mainné né, deikkó né. Ar no maniyóre, añí no mani en hoiyé de yiánor maze duniyai ítara ki gorí faijjé de? Military hókumote ki gorí faijjé sai hoó de, añí military hókumot gom en hoiyé de no. Gom en hoiyé de no. Lekin military hókumote step de no loiyé. Duniyar hono super power, hono hero, hono Michael Lal, military hókumotore ruki faribo de nái. Kiyólla, zar fúañti Sina asé, zar fúañti Russia asé. Eçe íte hero, buijjó né? Super power noóile yó super power ehón. Hé, híte Bormar maze hotá buijjó né, íte hókumot. Tar hotá duniyai fúnibo de. Dhahait ókkol zettór power óibo goi, hínor hotá duniyai noloibo, híyan duniyai accept nogoríbo. Hín tawé yián tó ókkol. Accá, ammá damma ókkol, terrorist ókkol, hínor hotá duniyai noloibo. Hotá buijjó né? Ziyán lo mozin duniyar kanun mozin ekkán insaf, insaf mozin hók adde halal sáñte gorá forer en hoilé hókkor sáñt diya foredde. Hók honnúa? Rohingya uggúa Arkanor zominor maze uggúa tani tani ta lomiyó. Beci deri óite, hé decót accíl, hé decór ain kanun mozin zin zin hókumotor under-ot gorá foitto ín, hodún hókumotor sasuri goijjíl de, hé decót tani ta lomiyó hísabe. Héndilla uggúa koumoré de ítara asé gossara tossara gorí, hé decót no hoiyóre genocide goijjé. Yián ei koum híbar ena sáñt diya foitto de. Yián ena hók de. Híba decót ain hoiyóre tuáñrattu hókkor loi, zulum loi mukabela gorí hotá yián ana foitto de, yián hoó foitto de. Tuáñra yián nohoi, mozlum koumoré hóde hóde gulam banai dibolla, Mog hodún terrorist tuáñra les dóri, hé, Mog añárar bái, Mog añárar brother, Mog añárar, tuáñrattu hotá hoó noforé de yián hoiyóre, aijja, hé, duniyar muúntu ekkán siyasotdar, añára uggúa siyasotdar buzí diyóre hoóidde, hé, hóde hotá yián córom nolage? Aiyó córom nái? Tuñí hoódde hotá yián duniyar logically lonne, duniyar lo hotá yián. Terrorist ore tuáñra baf manódde, murubbi manódde, imam manódde. Terrorist hodún ore, yián duniyar lo loibo né? Hé? Ar zine hók, hádde halal ore forok gorí fare. Manúic ine hotá yián honodin manibo né? Te ín bekkúne buzí sintiyóre, ó mor Rohingya maa boinor baf báiyain ókkol, añí hámica hoói de bazi ókkol, hókkor sáñt do. Hókkor sáñt diyóre tuñí moillé tuáñlla jonnot asé, akérotor maze. Buijjó né? Batenor sáñt di moillé tuñí honodin cóhid no óiba. Akérot tó céc, duniyai yó céc. Hotá buijjó? Akérot de, duniyai de, akérotoré tuáñra borbad no diyó. Ibá añárálla buli wokto dahab, golden time. Buijjó né? Tóile ibá añáráttu Allaye diyé de niyamot yiánoré añáráttu niyamot buli buzíyoré, hók adde halal sáñte Allah adde Allar nobiye hoiyé de torikar uore añáráttu juddojuhad gorí nizor hókolla buli añáráttu kucíc gorá foribó. Buijjó né mor báiyain? Ahéri hotá yián. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.